ونفحات في الدين والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، ويرزقنا محبتهم، ويحشرنا في زمرتهم، ويدخلنا وعلى ما نوى شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Hukum adi. Arti hukum adi yaitu menetapkan suatu barang bagi suatu barang atau menapikan suatu barang pada suatu barang dengan lantaran berulang-ulang serta sah bersalahan, dan juga dengan tiada memberi bekas salah suatu itu pada yang lain. Maka terbahagilah hukum adi atas empat perkara yang tersebut di bawah ini. Pertama, pertambatan keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang yang lainnya, seumpama keadaan kenyang dengan keadaan makan. Kedua, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang lainnya, seumpama ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Ketiga, pertambatan keadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang, seumpama pertambatan keadaan dingin dengan ketiadaan kain baju jua adanya. Keempat, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lain, seumpama ketiadaan angus atau terbakar dengan keadaan air menyiram jua adanya. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mari kita sama-sama mengucap alhamdulillah. Karena dengan berkat taufik hidayah serta rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapatlah kembali kita sama-sama menuntut ilmu agama, salat maghrib berjamaah, sekaligus jua kita sama-sama menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita dan seluruh keluarga kita. Mudah-mudahan kita seberataan dimatiakan Allah dalam keadaan husnul khotimah, dimasukkannya kita ke dalam surganya, bighairi hisab beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kembali mari kita sama-sama mengulangi niat i'tikaf kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, hukum adi, ujar kita hukum adat. Hukum adat ini kejadian yang biasa kita gawi, kita perbuat, atau yang terjadi lah di sekitar kita atau pada diri kita. Maka hukum adat ini menetapkan suatu barang bagi suatu barang atau menapiakan suatu barang pada suatu barang dengan lantaran berulang-ulang. Jadi ciri hukum adat ini terjadinya berulang-ulang, tapi serta sah bersalahan. Artinya bisa aja biasanya seperti ini, tapi ternyata kejadiannya tidak seperti ini. Artinya bisa bersalahan. Kemudian yang kedua, cirinya itu tiada memberi bekas salah suatu daripada yang lainnya. Lah, arti kada memberi bekas itu tidak mendatangkan mudarat, tidak pula mendatangkan manfaat. Contoh, ini contoh aja lah. Nah, lalu kita terusakan aja. Maka terbahagilah hukum adi atau hukum adat itu atas empat perkara yang tersebut di bawah ini. Pertama, pertambatan. Pertambatan ini ujar kita hukum sebab akibat. Lah. Jadi pertama, pertambatan hubungan sebab akibat keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lainnya. Ya, bahasa kita tuh ada sesuatu lah menyebabkan atau mengakibatkan terjadi sesuatu, seperti seumpama keadaan kenyang dengan keadaan makan. Jadi kenyang itu akibat dari sebab makan. Kenyang ada dari akibat sebab kanyang. Salah, salah, salah. Kenyang, nah, kenyang dari akibat sebab makan. Kalau dibalik, sebab makan akibatnya kenyang. Nah, ini lah, ini namanya hubungan sebab akibat. Dan ini terjadi pada diri kita secara berulang-ulang. Paham pian lah? Iyalah, terjadi berulang-ulang. Nah, makan, kanyang. Kena siang pukul berapa tuh? Lapar pulang, makan, kanyang pulang. Kena, iya kah? Kena kira pukul berapa pulang? Pukul 8 malam kah? Nah, pokoknya lapar pulang, makan pulang, kanyang pulang. Seperti itu sebenarnya. Berulang-ulang. Itu namanya hukum adat. Lah, hukum adat. Jadi hukum adat tuh pertama terjadinya berulang-ulang. Beda lawan hukum akal. Hukum akal itu kalau sekali menetapkan selama-lamanya itu pang sudah kada berulang-ulang. Misalnya satu tambah satu, nah, kaya apa aja tuh akal mau tatap aja satu tambah satu dua. Sekali tuh aja menetap bolanya satu tambah satu dua, sampai hari kiamat tetap satu tambah satu dua. Tapi kalau hukum adat ini bila makan kanyang, ya lah, kena lapar pulang, makan pulang, kanyang pulang, kaya itu pang sudah berulang-ulang. Nah, lalu tuh pertama hukum adat berulang-ulang. Yang kedua lah, tadi hukum adat itu kada memberi bekas salah satunya dengan yang lain. Maksudnya makan itu kada maulah kanyang. Ya, makan kada maulah kanyang. Lalu pertanyaannya, siapakah yang mendatangkan kenyang? Allah. Nah, ini tauhid. Ya kah? Kila kalau kita memadahkan kanyang itu nasi nang manganyangkan, bukan sebab lah, bukan sebab, langsung ke nasi ja. Ha, nasi nang maulah kanyang di parut kita, maka di situ syirik. Jadi artinya nasi mendatangkan manfaat. Padahal nang menjadikan manfaat, mendatangkan manfaat itu Allah. Ya kah? Atau misalnya nang mendatangkan mudorot itu bukan, ini misalnya aja apa, besi, misalnya besi lah, besi. Nah, besi ini misalnya digantalakan ke tangan. Menurut adat, bila besi itu digantalakan ke tangan, luka. Jadi luka itu akibat sebab digantalkan apa tadi? Besi ke tangan, ya kalo? Nah, jadi di dalam apa ngarannya itu tuh kan adat. Menurut adat kebiasaan bila parang itu digantalkan ke tangan kita, luka. Atau ke sapi lukanya, ya kah? Nah, itu kebiasaan adat ngarannya. Tapi menurut di dalam apa ngarannya, tauhid, bahwa parang ini, lading itu kada mendatangkan luka. Ini pada tauhid lah, hakikat lah. Nambah pan nang maulah luka siapa? Allah. Ini hakikat lah. Nah, sekarang ini lading, ini tangan. Ya kada? Nih, lalu digantalakan. Digantalakan kalo, parak kada? Ini lading, ini tangan digantalakan, parak kada? Hah? Parak kalo nih? Alhamdulillah. Parak kalo. Tapi di dalam orang-orang ahli tauhid ini jauh. Kenapa jauh sekalipun sudah, nah, bemasuk sudah jauh, kenapa? Sebab lading kada memberi bekas. Parang kada memberi bekas. Yang memberi bekas Allah. Itulah sebabnya kenapa Nabi Ibrahim ketika beliau mau dilemparkan, dibuat ke dalam apa? Ke dalam api, siap sudah. Datang Jibril. Him, aparel, tulun banar ai. Nah, ujar Allah Ta'ala, ini kan ujian lah, ujian, ujian iman. Ini ujar Tuhan, ujar Allah, aku nih disuruh ikam handak apa? Amun ikam handak api ini kusiramakan wadah buhan Raja Namrud lawan rakyatnya, kusiramakan. Atau misalnya Raja Namrud ini nah, aku balik anunya nih langsung ke situ. Nah, kaya apa? Atau aku pajahi apinya, jaka bahasa kita tuh. Kada, jar Nabi Ibrahim, kada. Mbah pang, maaf aja lah. Amun mbah pang handak apa tuh, biasa kan handak apa ikam? Amun awan ikam Jibril ai, aku kada ada hajat. Amun lawan Allah Ta'ala aku ada hajat. Nah, ini kenapa? Sebab Nabi Ibrahim ini mandang Allah tuh lebih dekat dari api kepada awak sidin. Walaupun api, nah, walaupun badan sidin ini pacangan dibuat ke api, tapi sidin memandang diri sidin lawan api ini jauh, walaupun badan sidin dibuat ke dalam api. Kenapa? Karena api kada mudorotkan. Api kada melukakan, api kada menghanguskan, api kada membakar. Yang membakar Allah. Ini keyakinan Nabi Ibrahim luar biasa. Ya kah? Nah, jadi Jibril, lawan ikam ku kada ada hajat, tapi dengan Allah ada hajat. Nah, ini, ya kah? Kada wani sidin takabur. Coba wan Tuhan gin kada bahajat, kada wani kaya itu. Aku bahajat. Nah, apa hajat ikam? Hajatku ada, tapi qad kafani ilmu rabbi min su'ali. Apa tuh sambungnya? Wa du'ai. Salah, kada ingat lagi anu syairnya. Cukup Allah Ta'ala tuh tahu. Ya. Aku meminta kah, jaka bahasa itu kada kah? Allah cukup tahu sudah, tahu ja. Jadi walaupun aku kada meminta, tapi Allah sudah tahu. Tapi aku ada hajat lawan sidin, cuman sidin tahu ja. An hebatnya sidin, kada handak baucap tuh. Ini iman sudah memuncak. Bapak Ibu, kita kalau bekiau bini, bini itu jauh ka parak kah? Hah? Kita bekiau bini, bini itu jauh ka parak kah? Pan? Nah, itu jadi dikiau. Amunnya sudah di higa sorang, kenapa bekiau lagi? Nah, paling-paling, ya kalo, paling-paling begawilan ja lagi ya kalo. Nah, itu tuh kita pang tuh lah. Ya Tuhan kada digawil-gawil kaya itu ah, lain makhluk ya kalo. Artinya biar kita kada baucap, Allah Ta'ala tahu ja. Karena sidin apa? Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Insyaallah. Jadi karena hati sidin, Allah yang mendatangkan mudarat, Allah yang mendatangkan manfaat, api kada, lading kada, apapun kada. Sekalipun sidin kaina dibuat ke dalam api, sekalipun misalnya apa, lading menggantal ke tubuh sidin, tetap sidin memadahkan jauh, nang dekat itu Allah, karena Allah nang memberi bekas. Kalau kaya itu jar Nabi Jibril, dah ai, kada, ikam kada perlu hajat pang lawan aku. Wah. Jadi jar Namrud, yuk lepas. Wah, turun ai, turun. Apa nang dibaca sidin? Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Tahu lah? Ya kah? Nah, tuh turun. Karena hati lawan Tuhan, kada tahu di api di macam-macamnya, kada memberi bekas jua, plak situ. Menurut tafsir, mun kada khilaf, di dalam tafsir apa tuh? Allahumma shalli. Marahul Labit lah, kada salah tuh. Itu 40 hari 40 malam Nabi Ibrahim dibuat dalam situ. Kalau pang tabakar malah santai. Nang kaya ini nih santai nih, ya lah, kadinginan kada, kapanasan kada. Sebab ujar Tuhan, karena Tuhan pang. Sidin ini bepegang lawan Tuhan. Ya kalo? Nah, api pang hamba Tuhan jua, Nabi Ibrahim hamba Tuhan jua. Ya kalo? Jadi apa ujar Tuhan? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, ujar Tuhan, jadilah kamu bardan, dingin, wasalaman, tapi jangan dingin banar. Santai-santai aja dinginnya. Nah, mun kadinginan baku awak. Ya kah? Ya lah. Nah, jadi santai-santai aja. Jadi Nabi Ibrahim itu bila sidin lapar nah jar sidin, datang tuh bidadari, amun datang, apa, memberi makanan dari dalam surga. Wah, lengkap tuh segala macam. Ayo pian dalam api makan, minum segala macam. Ya, bingung kada? Bingung kada? Bingung kita. Lah. Nah. Itu tuh keyakinan seperti itu, masya Allah. Lah. Ulun kada ingat guru siapa bahari jar nang di zaman Jepang. Sidin ditangkap oleh Jepang karena sidin menentang. Kurungnya di Jepang tuh udah menembak mau cucuk kada mampan jua. Kurungnya ai dibuatnya dalam keranjang. Disaksikan ya, supaya rakyat melihat nih nah, supaya tahu bahwa jangan wani menentang Jepang nah. Buat situ, pak, dilabuh mulai jembatan Martapura tuh sampai ke ujung dam pagar situ. Wah. Akhirnya apa? Nya kan model kaya apa kanya maakal itu bepeluntang langsung sampai ke sana, angkit, tetap ai sidin hidup. Apa ai sidin. Kenapa? Anu jar sidin nang dikaring tuh nah. Dilabuh ke dalam banyu sampai karing jua, baba kada sing banyuan. Ada kita nih kan banyunya termasuk ke hidung, lu mati ai. Ya kan? Nah, apalagi kita, ah, mati jua unda, nah mati am selaju deh. Ya kan? Nah, lah. Nah. Dahulu, maaf, maaf, di Kandangan ada tuan guru. Di Kandangan itu waktu itu ada orang bacara menyembelih sapi. Guru, pian guru ai ke rumah menyembelihkan sapi kami. Ayo ha, jar sidin. Nah, pas datang ai, rabahkan, jar sidin, rabahkan. Nah, siap kalo? Nggih guru ai, siap dah. Bismillah. Bismillah, Allahu Akbar. Kada tadas. Ah, jar sidin nih. Jangan bagaya pang, jar sidin. Nah, apa bahasa Kandangannya tuh jangan bagaya tuh apa? Ya kaya itu pang sudah. Nah, sampai tiga kali deh kada mampannya. Ini jar sidin nih lah, menurut adat parang unda nih labih banyak banar dah sudah. Ini nyawa main-main jar sidin. Buang sidin parangnya, nah, basingsing tangan. Arab handak pagat. Nih, sidin sapi ini haram dimakan. Kenapa? Kita dalam syariat disuruh pakai besi. Ya lah, besi tajam, lading, parang. Ini sih kadada syariatnya tanganku nih. Makanya kada halal dimakan. Ah, kayapa guru jar? Salah ikam jar sidin, aku tiga kali dah. Jangan bagaya aku. Nah, apa? Talawan di tuan guru nang kukibang balakok. Maaf. Ya, orang bahari itu kaya itu, ya Allah. Karena nang memberi bekas itu Allah, bukan besi, bukan banyu, bukan nasi. Nah, makanya kita makan itu sekali lagi hukumnya adat. Minum itu hukumnya adat. Nah, kalau adat itu nih minum, adat ini kalau minum, walaupun bebismillah apapun bacaannya, tapi tanpa niat, tetap kita kada berpahala karena adat. Maka ya apa supaya berpahala, supaya jadi ibadah, berniatlah. Minum banyu, makan, betapih, bebaju, guring, itu adat. Jadi ujar kita, ya Allah, pertama ulun mensyukuri nikmat pian. Lah, minum tuh nah mensyukuri nikmat pian. Karena tanpa minum, sebab minum nih, haus ulun kada hilang. Jadi Bila ulun minum, sabab minum haus ulun hilang, makanya ulun syukur lawan pian, satu. Nang kedua, ulun berniat minum ini supaya kuat awak ulun, nyaman beribadat. Nah, jadi kita minum, maka minum kita jadi ibadat. Kaytu jua handak makan. Ya Allah, ulun makan nih pertama mensyukuri nikmat pian. Karena sabab makan ulun kanyang. Tahu ja pang kanyang tu pian nang maulah, cuma ada sababnya. Lah, pian menyuruh kulu wasyrabu. Minum, makanlah dan minumlah. Ya lah. Nah, itu pian menyuruh. Makanya ulun melaksanakan perintah pian, bersyukur nikmat pian. Nah, ulun berniat makan minum supaya kuat diri, apa ngarannya, awak ulun, nyaman ulun beribadat. Makan ha lima piring tetap ditulis anu, beribadat, ditulis dapat pahala. Amun kada sing niatan, apalagi kada babismillah, mbah datang, ayo jar, lakasi sikat. Nah, pernah dahulu saruan di Kalahian, maaf lah, tersambat sudah, kada tahu lagi. Habis Jumatan dikiau urang, guru jar, kita anu, apa, baruahan. Ayo, yai, tahlil segala macam sudah, berdoa. Nah, sudah selesai, surungai, sudah suntas. Ayo, lakasi jar, dikayuh, dikayuh. Apa yang dikayuh? Memang sop anunya. Menjakan tu lah, jaka tu, jakanya tu nah. Yuk, bismillahkan, bismillahkan. Ada jua nih kada, yuk kayuh, kayuh. Apa yang dikayuh? Nah, jadi kan kada mengingatakan bahwa ini nikmat, bahwa ini makanan, jaka bismillahkan, bismillahkan kan. Oh, ini berarti nikmat Allah dimulai dengan bismillah. Itu, nah, itulah kenapa Rasulullah bila mengingatakan lawan kita, bila hendak makan, pertama bismillah, yang kedua Allahumma barik lana fima razaqtana, supaya sadar kita ini nikmat dari Allah, syukur, ya kalo. Nah, kemudian Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berikan barokah ulun pada rezeki nang pian bari ni nah. Jadi sadar itu rezeki minallah, bukan dari kita, lalu timbul rasa syukur di hati. Ya kalo. Nang kedua, jangan sampai nikmat nang ulun makan, ulun minum ni menjadi penyebab masuk neraka. Ya lah. Ya, bisa sebab makan minum, lalu kena nafsu syahwat kuat. Ya kah? Nah, maka bini kadada. Paham kah pian? Hah? Paham kah pian? Mbah bini kadada, nah, makan kambing ja siang malam. Lalu kada ketangkapan eh. Nah, jadilah hubungan, pertambatan tu hubungan keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lainnya. Seumpama lah, keadaan kenyang dengan keadaan makan. Maksudnya apa? Kenyang itu apa, akibat dari sebab makan. Ini sebab akibat. Jadi makankah baulah kanyang? Kada. Nang baulah kanyang Allah. Nah, ini tuh tauhid tak lah, tauhid itu. Kalau kita madahkan nasi mengenyangkan, apa, banyu nang menghilangkan haus, berarti ngarannya tauhid kita kada jalan. Tauhid kita kada jalan. Ya Allah lah. Mudahan Tuhan maampuni lah. Hiih. Kenapa bah pian pina uyuh ban pina lapar? Ya unda ni lapar nah. Ya mun kadada makanan mati sak unda nih. Nah, mun kadada makanan nih, minuman mati unda nih. Han, bila sampai takaitu nah, tak sampai ka keyakinan. Kada nang sabab banar aja di hati nih lah, itu tuh syirik. Naudzubillah min dzalik. Sebab tauhid itu apapun semua Allah. La ilaha illallah wahdah la syarikalah. Ya kah? Yang kedua, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang lainnya. Jadi hubungan kadada ini akibatnya kadada jua ini. Seumpama ketiadaan kanyang dengan ketiadaan makan. Lapar itu akibat dari tiada makan. Suah kah? Ha? Suah kah? Lapar. Suah kah lapar? Ini kan lapar guru aja. Nah, ya kan? Lapar itu lah sebab apa, lapar akibat ketiadaan sebab makan. Jadi kadada kanyang, lapar aja kita apa, lantaran kadada makan. Tapi apakah kada makan tu maulah lapar? Kada, nang maulah lapar Allah. Makanya ketika kita lapar, coba timbulakan syukur. Itu hikmahnya, kalau Tuhan maulah lapar, Tuhan maulah haus, itu berarti Sidin akan menambah nikmat lawan kita. Cuman kita kada sadar. Tahu banar mama aja gawian. Coba pian, mun kadada lapar, kadada kanyang, adalah kepingin makan, makan minum, adalah? Hah? Kadada. Paham lah pian lah? Coba ja, mun Tuhan nih kada maulah lapar, kada maulah haus, kadada kepingin makan minum, ya malaikat. Jadi lalu nikmat tu kada bertambah. Ada kita ini makan sejam, 2 jam, 3 jam, 4 jam misalnya, 5 jam, lapar. Itu ujian Tuhan, lapar itu memang diulah Tuhan lapar supaya Sidin kawa menambahi nikmat nang hanyar pulang. Dua piring dah habis, ya lah. Makanya, maka sup, ya kah? Ayam saballah, intalo saballah. Adakah ayam saballah? Ya kah? Ya kah? Nah, jadi semua af'al Allah, perbuatan tu mengandung hikmah. Cuma kita ni bila lapar, bamamai lawan bini. "Oh, sudah kah masak? Balum kah?" "Balum lagi, umanya." "Nah, iya ikam ni kada beotak lalu. Aku tu sudah tu bilanya jam anu tu, aku sudah pasti lapar dah. Kenapa ikam nang," nah, bamamai lawan bini. Jaka, alhamdulillah, ni Tuhan maulahkan lapar. Ya kah, Tuhan maulahkan haus. Ni pertanda bahwa Allah akan menambah nikmatnya yang lain. Nah, ya kada, nang sudah tu sudah, tu nikmat Allah itu. Ya kada? Nah, tambahan lagi nikmat nang hanyar, ya kalo, nang tadi sup, nang hanyar ni napa pulang? Lon? Bisa gaduh-gaduh. Apa, Guru? Apa, Guru? Bisa gaduh-gaduh, bisa apa lagi? Hah, kambing. Bisa mie, Guru, ya kalo, bisa katupat, bisa lapat. Nah, itu. Coba mun sekali makan kanyang sampai ke mati, kada bertambah nikmat kita berupa makanan minuman tu. Kan itulah nikmatnya. Makanya lah, sekali lagi, kita ni jangan katuju bamamai. Kan itu makanya kita puasa ini melatih nafsu kita. Nang nafsu kita handak makan aja, handak minum aja, ya lah, dilatih, dilatih tu nah, dilatih. Napa? Jangan supaya, sebab bila terlalu banyak makan, terlalu banyak minum, itu nafsu ammarah kita ini menjadi-jadi. Ya kah? Menjadi-jadi. Nah. Jadi berniat kita makan minum, ya Allah, ulun makan, ulun minum supaya kuat awak ulun beribadat kepada Pian, kata nah, mensyukuri nikmat Pian. Nah, jadi supaya jadi apa ngarannya, jadi pahala makan minum kita lah. Nya mun dasar habis pian rezeki, ya kalo? Hah? Mati kada? Hah? Mati kalo? Nah, habis rezeki. Ini duit 2 M lah. Ya kah? 2 M baanak sudah. Karena orangnya, ya. Ya kalo? Ya. Bah, minum. Ah, jar sidin. Bah, sate. Ah, jar sidin. Ya kalo? Ah, bah, kawin kah? Ah. Nah. Artinya lapar kada, minum kada, tapi dikawinakan, hakun aja sidin. Bah mendangar, aja bah ulun kawinakan, sakalinya mati sidinnya. Nah. Lah, kehimungan, tapi mati kehimungannya. Nah, itu. Jadi, sekali lagi, duit nang banyak tu kada menambah, kada menambah napa? Umur kita kada. Kalau sudah, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalau sudah habis, walaupun baandak di muntung sudah nah, mati tu. Habis dah maanu kita tu jatah rezeki, baandak sudah di muntung nasi itu makanan, tetap kada tetaguk. Kenapa? Habis dah umur kita. Jadi bukan apa ngarannya, bukan makanan itu, apa istilahnya tu, nang maulah kita hidup, kada jua. Pokoknya bila masih ada rezeki kita, tetaguk, atau bila kadada, baandak sudah, tetap kada tetaguk. Oleh karena itu, raja tamimpi habis gigi, hancuran berataan, tapacul. Sedih ai raja bisukan. Tahajar aja aku nih mata mimpi gigi habis. Oh, diapa ya, ada ja pang sudah bangun. Tapi kenapa tamimpi malam tadi? Nah, biasa kalau tamimpi gigi tapacul tuh napa? Ada keluarga meninggal lah. Itu kalau di atas jauh ke barakah. Nah, kada tahu jua lah, sama ulun kada tahu jua. Kalau di bawah ini aja, kalau di atas ini ada lah. Biasa tuh takbir mimpinya. Jadi raja ini bingung, apa takbirnya mimpi maka habis lalu gigi nih. Deh, eh pengawal, apa raja? Sini kam, tolong cariakan nang ahli takbir mimpi. Apa takbir mimpiku tuh nah? Nang aku malam tadi tamimpi gigiku nah habis lalu tapacul berataan. Inggih, inggih raja, cari ya, pas terdapat. Raja, raja, tolong pang, anukan, takwilakan mimpiku. Apa takbirnya? Aku malam tadi tamimpi gigiku nah habis lalu tapaculan berataan. Itu raja ai jar, habis keluarga pian kena matian berataan. Hah? Jar raja. Nyawa ni waninya madahkan anu apa, keluarga matian. Kada handak nah kaya itu, sarik raja. Pengawal, kurung. Wah, seorang jua minta takbir kan dipadahkan urang sarik. Kurung. Nah, jar nang anu salah. Nah, cariakan pulang, cari pulang. Takuni pulang, sama. Keluarga pian raja ai jar akan meninggalan berataan. Pian ja nang anu, nang apa, nang selamat. Wah, jar raja, kada handak. Kurung pulang, kan. Ya jar pengawal, kaya apa nih kisahnya nih? Bah, kalau cari lagi jar raja, pokoknya cari nang paling hebat lagi, cari pulang nang katiga. Coba pang jar raja, padahkan nah apa sebujurannya. Unda semalam tamimpi, nah habis lalu gigi unda nah. Napa takbirnya? Alhamdulillah raja ai jar, pian panjang umur, sehat badan, sehingga pian menemui kena keluarga pian ada nang meninggal, ada nang wafat, jadi pian panjang umur. Oh, kaya itu kah jar raja, alhamdulillah. Nah, padahal nah, jadi sama aja sebujurannya ya kalo. Nah, cuman mendangar pian panjang umur, pian sehat, pian selamat. Nah, pian kena menemui bini pian meninggal, anak pian meninggal, cucu sebuah meninggal, pian panjang umur selamat. Oh iya tuh jar raja, bah, kurang lebih. Kurang lebih ya lah. Masya Allah. Ya tadi nah, apa tadi? Lapar dengan sebab ketiadaan makan. Jadi nang mengenyangkan siapa? Nang melaparkan siapa? Bukan kada makannya, tapi Allah. Nah, kenapa Allah melaparkan? Itu pang hikmahnya, supaya Allah akan mendatangkan nikmat nang hanyar. Pak, terabah di kendaraan, hancur baju rabit, jangan bemamai, beranai aja, pasti Allah akan menggantikan apa? Baju nang hanyar. Sebab kita kada handak memakai nang berabit-rabit tuh ya kalo, nang hanyar pulang. Itu gantian Tuhan. Nah, amun awak bunggur aja babugar-gurai. Nah, mun awak tuh kaya apa mengganti lagi ya kalo. Ya cuma sembuh ai kena ya kalo. Ini ujian. Nah, ketiga, pertambatan keadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang. Nah, apa tadi? Pertambatan keadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang. Seumpama pertambatan keadaan dingin dengan ketiadaan kain baju jua. Ya kah? Nah, ini adat kalo. Menurut adat biasanya apabila kada bebaju, ya kalo, dingin jadinya. Jadi dingin itu terjadi di awak kita tuh apa, akibat dari sebab kada bebaju. Bujur lah. Ya lah, coba pian bangun tengah malam bejalan, pian jangan kada sing bajuan, ada kada dingin tuh? Mun kada percaya lah, kalau kada percaya malam ni nah, dia jam berapa kah? Misalnya lah pukul 1, pukul 2 kah? Jalan ke Kartak pian nah kada sing bajuan. Tapi beselawar ja lah, jangan betelanjangan. Jadi, nah, dingin ada. Napa jadi dingin? Sebab atau akibat dari ketiadaan babaju, ya kah, atau betapih. Nah, lah. Jadi dingin itu apa? Kada babaju tu kah beulah dingin? Kada. Allah nang maulah dingin. Angin kah jar nang baulah dingin? Kada jua, dasar Allah. Cuma sababnya aja tadi pang, sabab angin meniup ke badan kita, ya kalo, akibatnya dingin badan kita. Nanti tu, ya lah, kita tu banyak-banyak ada kadang-kadang mun kurang-kurang perhatian, banyak banar kita terselip, anu, akidah kita tu luputnya. Makanya kita selalu disuruh beristighfar, minta ampun kepada Allah. Mudahan Tuhan mengampuni dosa dan kesalahan kita, ya lah. Nah, kada gampang-gampang mun syirik tu pian, ya kah? Nah, yang ketiga tadi lah. Keempat, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lain, seumpama ketiadaan angus dengan keadaan air menyiram jua adanya. Lah, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lain, seumpama ketiadaan hangus, arti hangus itu kan terbakar. Terbakar ni tiada ada dengan apa? Akibat sebab disirami lawan banyu. Ini kan terbakar, ya lah. Nah, terbakar tu kada jadi terbakarnya lantaran apa? Sebab atau akibat disirami dengan banyu. Jadi menyiram banyu itu mengakibatkan kada jadi terbakar. Bahari ujar anu, pacucuan Datuk Lampayan. Kai jar, mandi kai ai. Ayu jar sidin. Turun ai ke batang. Mandinya. Tahu-tahu Datuk Lampayan ni turun, langsung ja menyimbur. Wah, disimbur sidin wan cucut itu, simbur sidin. Apa kai pian nyimbur ulun? Ayu jar sidin. Wah, simbur terus. Dai, basah jutut nang cucu nih. Kayaknya seminggu datang Cina dari Banjar. Ngaran Cina kan memberi salam pang nya leh. Jadi, ada Tuan Haji jar. Ada, jar, ada. Di mana tuh? Di rumah. Naik ai. Bisa saya naik, Tuan Haji? Bisa, bisa. Tuan Haji, saya datang ke sini mau terima kasih sama Tuan Haji. Ada apa? Toko saya di Sudimampir terbakar. Maksudnya kayak ini. Ini di samping saya habis terbakar, lalu api itu menjalar ke toko saya. Tapi ketika api itu menjalar ke toko saya, saya lihat Tuan Haji menyimbur, menyiram sama air. Wah, akhirnya toko saya nggak jadi terbakar. Makanya saya datang ke sini, terima kasih. Tuh, banyak makanan minuman. Dan maaf, Iyo, masuklah pian di akal. Menyimbur di dalam pagar situ kan, rumah sidin di dalam pagar tuh, rumah Datuk Lampayan tuh. Turun ke batang, nah nang disimbur cucu, tapi hati sidin ini, hakikat sidin menyimbur toko. Jadi toko nang seharusnya terbakar, tapi kada jadi. Dan itu melihat nang ampun toko Cina itu melihat, makanya beislamnya dan anaknya diserahkannya. Nah, amun kita lantaran sarik lawan cucu, simbur banar, lamas cucunya. Disimbur behimat, ya kalo. Karena kita memang menyimbur cucu. Ada sidin, johir menyimbur cucu, batin sidin menyimbur ke sana. Ngalih ai lah dikisahkannya kalo. Nah, itu ngarannya khariqul adat, menyalahi adat. Ya kah? Nah, jadi kada jadi terbakar lantaran disiram lawan banyu. Lalu pertanyaannya, banyu kah nang maulah kada terbakar? Kada, tetap Allah. Nah, jadi semua itu usaha ikhtiar ngarannya, sabab ngarannya, tapi kada memberi bekas. Makanya barang siapa jar Nabi membaca tiga kali, maka Allah peliharakan daripada kejahatan apapun, segala macam nang kada bagus nah. Baca pagi dan sore, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'ul alim. Baca tiga kali pagi sore. Insya Allah kita diselamatkan oleh Allah. Tapi ingatakan, kita tawakal kepada Allah. Jangan bertawakal di ayat. Jangan bertawakal, ya tadi, jangan bertawakal di bacaan, karena bacaan kadang-kadang kita membaca tuh luput jua, tapi hati kita kepada Allah, usaha ikhtiar dijalanakan, ya kah? Nah, itu kenapa kita disuruh bawirid, disuruh baca hijib-hijib seperti tadi, Ratibul Haddad, Wirdul Latif, Ratibul Atas, supaya apa? Mudah-mudahan Allah memelihara diri kita. Yang terakhir, kita insya Allah Tarawih malam apa, Guru? Ujar guru, kalau malam Ahad pasti. Ujar guru tuh, lah, tarawih itu kalau malam Ahad pasti di sini. Kalau malam Sabtu, hah? Ada pang pinanya. Ya, nang tarawih malam Sabtu ada pang pinanya. Ada kalo? Nggih. Nah, cuma ya kita mandang pemerintah ya lah. Ya kah? Nggih, nah, mun jar pemerintah digeser aja malam Senin. Oh, kada mungkin jua lah. Kalau aja pang lah. Nah, napa yo? Mudah-mudahan kita selamat sepanjang tahun, terpelihara sepanjang tahun. Bacalah Suratul Fatah di awal Ramadan. Jadi kalau almarhum Guru Sekumpul, awal Ramadan sini maghrib tuh awal kalo leh. Walaupun malam pertama tuh kan semalaman tuh awal ja ngarannya lah. Cuma jar sidin awal Ramadan tuh sidin madahi ambah maghrib baca sidin Suratul Fatah. Inna fatahna laka fatham mubina, terus terusnya sampai habis. Ya, mun laju tuh cepat aja pang. Ya, mun laju ah. Mun lambat tuh ya lambat ai. Iya, nah. Gini kan banyak aja separuh sorang, nah, maka masing-masing suruh baca. Itu siapa membaca itu yang selamat. Nah, itu banyak aja separuh sorang kita selamat deh. Itu penawaran. Ulun minta ampun, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sekali lagi mengampuni dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan kita semua dimudahkan di dalam melaksanakan ibadah puasa, diberikan kesehatan, keafiatan sampai selesai bulan Ramadan, dan dosa-dosa kita diampuni, amal ibadat kita diterima, dan andai kata kita diakhiri hayat kita dengan husnul khotimah, yaitu mengucap la ilaha illallah.